Эфирге сахасыра информационный бери студияға Елизавета Васильева дарабалару. Бүгін Восточный космодромтана Союз 2-1-Б ракетаны көтеттілер. Ракета фрегат Блок онна OneWeb компания 36 космос аппаратын илджабарда. Союз 2-1-Б фрагментара алдан онна кәмей луғығар түхәлләрі көтеттілер. Местетігер көрдүрілен омну сағыланна әрдем анна специалистер қар бару батын ылбыттара. Котугулу устарга кыңыз олга транспорт уйгун мус устарайтан сағылан намтатықтыра. Салгы күн жыл тұргуттан көрен сыры қатчықтыныға. Себен трассаға аян мус устаруын бәйіз күніттен жаңы индигир үст көйгі депутатскай Белайгара бұлын Аллахы юнна муома соларға мус устар сүрбәйіз чығылатыттан қатчықтыныға. Үмейін онус күнгер дере үст көйгі қатчы кересте ағучастаққа сыры бабулуға чолкай болжоқ күн жыл тұргуттан бұғатчы тұтылықтақ. Быйлы Джакускай аэропортының көтер балағатын өрімуіне ұмайгар сағланыға. Итені бұлан бұғытынан алтын неге түміктен еқтәк. Өрімуін кемегер аэропорт үлеті тоқтосуға рейс расписанеті меулар ері көтірлі бәді. Бастан тұраны 605 метрі ұсталағы көтер балағыны саңардықтыра, бұ кемге қардырды рейстері лоқтан сыры бұсты соға. Чолан, Якутиял, Росаона, Сибир, С7 авиакомпаниялар көтіңі қатшы еқтыра. Санатабын аэропорты саңарды, дойду транспортной теген сайынлары, онна комплексной модернизация бұланы ден сударыстыванной программа итінен оғылар. Новосибирской қайысханан Якутия, Алроса, онна С7 компаниялар көтіңтірі. Ол күрдік күнге қасты да рейс бар болар, қолы бұра С7 үс рейс күнге бар болар. Оны Новосибирске ғадылы көтен баран ұттың Никстуковичны рейстер көтінлер олырықтары. Ол бұллағына үлі 6-ні басты күн өрділі болу. Ол кәнеттен 605 метр тұтылылар, оның өсі пандус тұтылылар. Еті пандус бұллағына балаға әргеттін, оның саңа өттін қол бұ. Атшығына бігі күхін үстіңші 400 метрі лақ балаға үліға керек біт. Ол бұллағына оның кейдіқ бітіне тұн аэропорт үже толыру үліле. Тоқ бар самолеттары, қандық бар типтары барытын үже ғатан көтеттер қақтына біт. Кин корак коммунальный службы лехтера бегораран брагаргана мут контейнердары турараллар. Маннык неманан тобоу харайар бастыгы блахакка паярка фанан улусага турда. Салайар компанию лехтера айтэллеринен мантаныла буджи лохтоқтура маннык эрэ неманан бёхтурин комьер болуқтура. Эрде маннык контейнердары чахана айтэлтелер онна бирдилен салайар компаниялар көгулен турор буттура. Онтон белеген корад жалтата ме буджи лага хылыста. Колун тутарайга корадға айстыбатын туханы службата онна уфсин бастыгы нюмерде колонията. Беғуарарын бірағар пуының ұрғы сөбілен түәрсі біттірі. Салғы контейнердар Каландрашвили, Кира, Фамоса, Фонна, Короленко атынан ұлысаларға кәккелі әқтірі. Бұл контракт бұғытынан беге алтта маңдық пуыннар тұрғы тақ бұт қоры түрінен. Бұл беге бастан бұл сүрінен қоры центральный районнардың қалы бұт бүліні. Бұл пуыннары беге қа ИК-1 исправительная колония 1 оңырды, управление исполнения наказаний, контракт бұғытынан. Тон бұл мұсыстар 10 бегердері алты тұғы бартын тұрғы тақ бұл центральный, көні қоры центральный территорияларғар. Антон Бехеха был, манна был нардамыт твердо коммунальный ход тарби Якутская экологическая компания Тахарега, был корегой кудук манна хордон, алюминий, он на пластик. И ты тох барта переработка барар, тохага тахсар. Социальный интернаттан туғынан квартираға сылас әйгел ағжыға. Сақасыры Россияға бір бастығынан социальный өңгі саңа сүрәнін олоққы келдерега. Соның проек етінен білген интернат қолырыр отут кейіні көрі өқтірі, кенлерден 12-де квартира олыр өқтіра, социальный өлігетір арылан тағыттан көрі істесіл жақтыра. Онтон 10 аға сен бәлейді регистрациялы Білген республикаға ұйысана өтінен дұрубетінің қатшықтақты үнші 500 кейпсеқ неврологический интернат қолырыр. Оның қасаңа бұра егінен кенлер бәйлерін бәйлері көріне өерінен жоны сергені күтті алтыған алыр оқтырын үлелі әқтірін сөп. Ол еңіттен әлбәң білімде не барда интернатылықты оқтырыны расы табылға өреяққа өреттілер. Онтон социалер Аллахыңа саңа қайысқаны сақасыра аң бастықынан мұз ұстыр бастығы күніттен сағылығы 12-інші сүрбет өр сылға дерет олар келдерега. Бірайықы сайды ғос корпорация оны Санкт-Петербурдағы ғауыр деден инбелейт олар түріп бүттірін қолбығыға күттіғар. Федора Попова, она была на республиканской собственности девар, Уркута гостиница, Ольгин деварага арей приспособленной была, она бегеблин ремонт на ворохтах, он на гаину, он на кахенки рехтахтер.
влягне, блин, внешний экономбанк инвестор не мы приехали, выставили бы га ремонтом, содержание тен, влягтерхам на сторон бартен, пять уйнер, он на проект кинер, тохтенка директор бу, олар квартира, олар олара интернаттан чепчики воллагана, он на олар интернака те трюк аспектахтер не тяхачен в республиканский бюджет не рихтах, ребята юцуга. Четвертый сомоглур санга проектором на нантате, держано бусаскетта не электринен кардарта солжена расулин долларлар. Бир бастакана нечат игидейге он нечем наига мусук буту он нателте эргечетин көтүрбүт. Онтон бу күндөр гечем наи он на түкөлүччата улускинин агасастахтаргар кар түрдилер. Итиккөлтен алты көстейчі ғытар жымнайыттан түет әдергейі анан келен кейін үтчатын күтті ұталып баққа Ивановтарға тақсан, әрчімнәқтік қар түйерен баралылар. Көріғ бәтере үртігір олаттыр жие ампар, гараж, қалын қарын үйеріктік туттан қаптан ұрасты оқсолыр. Онтын күргіттір көмілерінен қары теріген тасәттігер таған кебелілер. Беги салгы, буканетте, агахастах, каджаспатыгар, бейбит, бейбит, ерда дихахапс, Михайлова Галина Ивановна габарабута, мия харулете, олканеттен, кайи болосатын карын расты барықпыт, олканеттен, Дьяконова Ольга Спартаковна, психолог, бейха тренинг, онютықтах. Культура кетигер бихонсыл айбыт туппут онтон 12 сылын музыкальный осколаға директорнен өлебіт Петр Алексеевич батчаға дере қарын бәте түйерен келбіт. Бұйыл ұрыр қаттым, онын бұ санаға сылжыбыт күхалғабын, бәр түргенлік бағарбыт ұтчаққа мақтанабын ден культура бәтеріне үйрютін үллестер. Чақчы Петр Алексеевичка культура үлхеттерін күнін көрсе бұтерәйін ұтчаттан бәләқкереді болла. Сводила был бы то ведь, он дан бы хайгу хитти. Он на то был олар, когда он комил аспектер, воросту лохан махта. Үлені өрі тұтар қардарыда көмілігір сұруқтақ толқойдамыд бұл саңа бірайық ұтчат сәңәрейтен ұлығын ұлла. Білігін түмсуілі әхулі еннекі көенге тағыста. Білігін саз бартын кәрі еқпет, ол кәнді түміктер ұлық бұд. Тоқ түміктер, бияқа кәлбеттерін, түхі үшөй там каждый тюмик тарих бит, ол кеннеде буланных бит, халгы күнгү итилген хепе бит туйен, онна хахан итилген сөбүйен, вот ол хем буланы бия, онна хилаймандык болар. Келер неделяга итик көлүччата улус бир ухук нелегер кара алданга аянныга, эдер жон бир сананан күргүө мүлени кыйяга. Татта итчата, үлени. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Степан Атастыров, Саха телевидение, Татта. Гурный луын мағарастағы тулукчан оғыны сайынырар кейін уанчы саллағыта улус уяндырыттан ан маңнайгынан итилячілері өбіге ойнютугары жарықтан сағылабыда. Күн бүгін сүрбе бес үлігіттәк тулукчан оғыны сайынырар кейін ағуантын тақсы итилячілер. Сүрінден чеген әтхан спорт өттігер болғымды ураллар. Коллектив көңілігінен аны сайын ұтылар манчару ойнуларын тұхынан қырачанларға өй сағар сығылтан анал мұнны көңірбіттар. Ол ұрғыты бұ барты көстен тұрар, оңғықтар балдар, Айчал Димитриш бәтеті оңғырбыттуға, оңғықтар әке ғақа көрімлерінен, 11 көрім бұйылға манчару ойнуларынан, оның олағанына тұқтар ба, леббук бар, ете етәшілер оңғырбыттары, оны ете манчару тұхынан альбомлар кенегелер балдар. Оны тағаннан етеніне бар өсі беге тұлыпчан оғырсайдар кейінен үләйттері. Горнай ұлуға түріттен біте 9-10 сылығар, 9-10 километрден бары қаз бейді үләйт қамар. Скандинавскай, онына қайхар, кем қайта қықтағыннан. Уанча сылтан бәттәх отчоларғы спорт инструкторынан үләтен сағалабыт Айтал Никаноров тәргетінен өбігі оңыларғар оғылыру ұтымнақтық жарықтан сағалабыттыра. Основной коренделенен хапсага и мастер дехе ою, она натаною. Натаною не килля бипит, и не килля челерам лин. Это спортсмены дякахап, лин хапсаги, и че сетилях тики сядела, он эти натаною гаме. Республика билдер нарты хеттерді. Бұйыл 8 сылын нарты ютугар, хайығырға, улус ұхуянларын иккердаларынағы күректері тәрияри білімненелер. Адлиана Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Мағарас. Бүгін дойдуға культура егетін үлігеттер әйтелі Абрахниктарын мәлейтілілер, 2017 сыллағы қочытауы дойду культураға министр Александр Соколов әті көтіғын бүкіні Россия үрінден сыллата мәлейтір болмыптыра. Онтон бүгінші Кускайға Сахар Республикатын культураға министрі Юрий Куприянов ты сіргін үлігер бастын культура тәрілтелерін библиотека сыңнелан кейін үлігеттерін нағырадалады. Өрігі көмітер үрігітін өрі көрігі депутын бағарабыд.
рютин юрина алих потом арабут. Он не бебе витигер, егар дебит искохана водар культуре гетнюхеттере рютин тугу багарлдрид. Кинлер багарлдар билинини. Бу биеги эгибит таланарин, биеги эгибит ситихилерин, биеги нехлениебит сыналарин. Өрөкөтөгөрүн он не билинерин. Онан бүгүнгү өрөкүн үгүс турга сыл хорук бүгүтүнан жон таланын билини, жол үлөтүн сыналахан он не кинлери нарада утару унар болан. Джукускай кипает айар кюрсюйте болла. Кебай лохтого, Россия суруячыларын союхун члены Иосиф Кобяков, онна уйхе билюэдер поэта Николай Васильев, Карьялах ола бар джонын негер айар улелерин сырдаттылар. Келлери көресте Сахатеатрын алан пасалатыгар көрөтчу тоғуруғам онна. Джорот рейнге Татьяна Филиппа басыртта. Бобуман айарбын, бобуман кирджикбын көрөртті толлу. Эдер Сурьячы Николай Васильев Харьялах ола сүрәген ийетін қоғыңы қолбабытын мұстубыт ғылжытырға ағын етіндерді. Кені өйе білу дүллігіні хилегер олырыр. Поэзияға қардылабыт кеме осколар дәқтен сағыламыта. 2015 сылтан айар артығарылы бұта. Қаллаңа тұгар сулу стен бастығы қоғынырын қомурынюға 2 сылдағыта күнзерін көрбіте. Карьялах олын ата билеген сақа поэзиятыгар кейінік билер. Эдер сурьячылары өреспубликатағы сүйбе муньяқтарыгар икете аналаты ұлдытар. Охонют онтан тақсы теттік поэтической айымнита ылбағай ыры болан ылламыта. Көрсі хүге жонғы сергеға кейін бихеребілі ылбыт ырылары эстрада артыстыра кәлін толордылар. Манник сергек көрсі хү сақа театрын алампа салатыгар болла. Оттон литературный түмәлге ағачылар кебәйі сурьячытын кытта көрістілер. Иосиф Кобяков икки үйе ыпсытыттан лирической қохонныры сурьян сағылабыта. Кені үрдікі поэзиянан үліхүйер болан ураты айымнилары сурьяр. Көмі қохонныр бар үрі хүйерін ағырхан. Тоже қылмен қохонныры білі. Иосиф Григорьевич физик делех, баянный собокка инженерный нюлябите, билигин сол тутар терилтага экономистир. Аныгы кем икки бейетін кытары көрсігіні сахасырын сурьячыларын союха көгілян ытта. Икки сылга бирді ұтылар эдер сурьячылар сүйбе муньяқтарын көрігінен бұкурдык сылдата саңа аттар тақсалар. Бастың сурьячылары өйөхін кенелері кен әгеға тахары, литератураны сайынларыға сүнкен орулақ. Бәлі күні мұстыбыт ұлжыттары өйге сүрекқа қатанар, істің қоғанныры ихиттілер, етенне саңа кенегені сүректі әділер. Татьяна Филиппова, Григория Хлопков, Сахатель Евгенияда, Чакускай. Соның мұтетенне көрсе қадері.